Kethirthip monsam kapadoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen prekjam risim kangtang ke-ot asong angbong kachingvai. Lammetpo Bidorsing Kro heart stroke akeso ajok ICU alongsi donangkoklo. Upper Hatoka along ingdeng 37 Hemphu Dhonesh Dharam Kurusar karcho. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Union Home Minister Amit Shah kapenkhat ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey paterpi ponsi SP atum chelang rappetsi Karbi Anglong along kedo prekjam risim kangtang ke-ot asong atum angbong monsam apharman kachingvai kapado. Karbi Anglong District alongri arlo kedamtang pen ansose kethirthip monsam kapadoji aphan lapen risim kangtang ke-ot asong atum akemang prapjin pen kapachun ponji aphan pura Union Home Minister Amit Shah kapenkhat ateng pini Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum paterpi ponsi SP atum pen chelang rappet kedo-an risim kangtang ke-ot asong jasemet UPLA, KPLT East, KPLT West, KRA, DNLA pangrumpet sirkep risim kangtang ke-ot asong atum pen kethirthip monsam kapadoji aphan lapen risim ke-ot asong atum akemang prapjin pen kepachun ponji aputhak arsikjit pen kachingvai padopon. Puno, lapen KPLT puno, lapen pini dak KPLT West kedo ka KPLT, lapen ke East kedo ka KPLT. Lapen ke NLF, NLF atum abangke penapdik lo, lapen ta chingki along banghini atum aru, atum ta dampo. Lasi nanglitum ta penap bar nangpo. Penap ma barji, pini ma barji. Lapen nangtum kedam kevang gutian tame, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangrap ponpo. La, iye ma kehai si, gari gura pen nangthan, nangthik pinu, kecho do. Isi a-group aphan isi nangpinu isi, nangtum chiti pakar ko damvek nangkok. Damde pulangde mo nangtum si auto mo aphi ke asi ke government ke RD kipi ke before election kalite mo aphi ke chingki ke. Lasi lahai gute alam aputhak chingki si central government ta nelitum pressure pidamlo. Helo ko utan mana tema council tema bangkar. Assam government ko right. Bangso kachingvai amei along jasemet risim kangtang ke-ot asong atum akemang prapjin pen kepachun pidap prangji aphan lapen Karbi Anglong District along kedamtang pen ansose kethirthip monsam kapado ponji aphansi ardi pipon. Chethan ponme Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM nangmanlo pu penke Karbi Anglong alongri along risim ke-ot asong atum kenep kanghu lapen tangka kehang pangtar pen danglok soluk sodak atomon kejap avedetsi kethirthip monsam atomonsi dothiplo pule jongpon data hinoni. Diganta Teron report, Karbi Anglong Live. Nongnam kachethangplup lammetpo anparta Bhasha Samman anong-e kelong abangphu Bidorsing Kro se kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen hamphang asong japo atum anta ning keme pen kacherap cheto pidun hur asonte mesenji. Nongnam kachethangklong lammetpo anparta Bhasha Samman anong-e kelong abangphu Bidorsing Kro alangli heart stroke akeso kachelong pen Diphu Medical College and Hospital alongsi se chelanglo. Bonta Diphu Medical College and Hospital along ke un-e pu ajok Dimapur Christian Institute of Health and Research Sciences alongsi se chelangdam nangkoklo. Alangliphan non amat keso ketan-o ajok ICU alongsi bikoklo. Sar Bidorsing Kro alangli ke Karbi akhei angbong pen inut thek reset lammetpo anparta Bhasha Samman anong-e kelong abangphulo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kejaponbom asong japo anparta hamphang asong asong japo kedo-an atum ta ning keme pen keso kachelang-iji aphan kacherap cheto pidun asonte mesenji. Diganta Teron report, Karbi Anglong Live. Arkoi niphai sirkep arni Borjan constituency kaparlo Upper Hatoka Hemari Timung arong along Shiv Durga Dovan along mesen pen ingdeng 37 Hemphu Dhonesh Dhorom Kurusar Karcho kapachunpon. Aningkanvang ason peningkan lethot tame Arlong Chohu adhorom kekroi rat atum ingdeng 37 kechok Hemphu Dhonesh Dhorom Kurusar Karcho padopon. Arlong Chohu dhorom alama kangthur padopondet aphi kedamtang arni pap pun kedo-an pajokpon pen puthot ephrang kevangji arni Arnam ahirjume lapen akerap kelongji aphan Kuru Sarsing Timung, Nihang Bey lapen Hemphi Komola Tissopi atum pensi kardom kardi japonbin. Laso aphi Arnam alam chethan chimum along Arlong Chohu Dhorom Upper Hatoka Committee amaiphu Rensing Timung pen chunbang Dilip Kramsa atum pensi charipon. Kuru kethe Sarsing Timung ahin pensi Kurusar Karcho aputhak lapen kaprek kaprek dhorom alam chirhaihui lamthe pajirmipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang 1961 aningkan Langherang Baptist Church Riso Nimso Amei amahang pathekponsi aningkanvang nangtalonbom vangbomsi pining 2021 aningkan an abangke ingdeng 61 an arta nangplengtanglo. Nihang Karbi Baptist Association arlo amondoli Langherang Baptist Church along Riso Nimso atum pen patirpiponsi Phong 60 amahang kethek arni talonpon. Jaimek pangchengponpe aphrang LBCRNA amaiphu Joy Chandra Ingti lama ingthurpon. Bangso ahut Langherang Baptist Church Riso Nimso Amei kecheng pen non an mate ningkan 60 kepleng kopuson pensi Arnam nangkachepahemphu dunloma bangso phurkimo Senaison Taro pensi parjupon. Bangso amei ningkan 60 amahang kethek amei along Arnam alam kangthir kethanponji aphan NKBA Manja Mission Center along Christian Education chunbang Abraham Taro pensi than parjuponlo. Arnam anong pethenon pusi, nangkhi pen pusi. Substance. Longle pen kelong pu kali, hala apar na Karbi Bible along ke. Non kimi a-Bible along ke, nangtum longle pen kelong akhi-an pen, nangtum Arnam anong pethenon. Seta dak nanglang pute English Bible along nanglang tholoji, nangtum ke, nangtum do-an akhi pen pusi. Apar na translation abang jume puchot. Nangkhi pen Arnam anong pethenon. Longle pen kelong atikong pulote, longle pen katiki aphan si pudam chot tahai mene. Seta nangkhi pen pulote, itum akhi pen pulote, itum tangka maha pen tahai. Long. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, domi thakmi, kardom.